agus inis an lína tá Muiris Ó Fiannachta bainisteoir raidió na lifa. A Muiris fáilte go dtí chlár? Gur mín mágatarn. A Muiris is é seo ar géad agallamh gaeilge ar Mheithimh le breis is bhliain, agus tá isagam go bhfuair raidió na lifa gradam mór an seachann seo caite. A bhris leat intin dar réistóirí ar Mheithimh a Muiris dóibh siúd nach bhfuil ar an eolas faoi conna an deáineoch seo maidir leis an gradam a fógraíoch an seachann seo caite, agus an féideart achomhar generálta a thabhairt dún faoi conas mar atá ag áirí le raidió na lifa ó thús na paindéime COVID breis is bhliain ó hin? Sure, well, an géadal fios gur mé mágatas chur thuairstams ar an chláirtearn agus agallamh dhéanamh leat. Déan an áir chúla an dáiscéil bhí áthas an damhanar agus riméid an tachtain se cáite. Nuair fógraíoch muid mar bhuaiteoirí an gradam Stáisiún Raidió na bliana ag Féile na Meáin Cheilteach 2022, so is Féile idirnáisiúnta I Féile na Meáin Cheilteach Celtic Media Festival in Meáin agus bíonn siúil gan na tíortha Ceilteacha gach bliain is 6 kilóra ar na Meáin Cheilteacha bíoh sin Meáin chumarsáide a bhíon a chraile go príomh a bhíonn se chraile leis na Meáin chrailta go príomh ach Meáin a bhíon a chraile sna miontangacha Ceilteacha nó dearg sna tíortha Ceilteacha agus bíonn cúpla lá bíonn Féile cúpla lá trína chur lá ar siúil I mi bheitheh gach bliain mar dearn bíonn sé dtír éagsúils na tíortha Ceilteacha gach bliain so mléana a bhí sé sa bhritáin sa rank agus den an chéad bhliain le tamamánús film go raibh sé ein áit las muid den bhratan nó de éireann nó na hiláin seo agus bíonn cinál kilóra mór ar chúrsaí scanáin agus chúrsaí telefís go háirithe agus bíonn gnéithe a bhain leis na Meáin fuime an sin chumá radio podcréaltaí agus mar sin de. So bhí mar sanóíocht le sé gén de stáisiún an BBC, Stáisiún Raidió an BBC, le RTA Radio na Gaeltachta agus Radio Galega an Ghailís sa Spáin ar nóí cantar Ceilteach eile an Ghailís. Mar sé áthas an damhairn bhí mar aber luúmé RTA Radio na Gaeltachta sin Toronto Cainelin the BBC Radio Scotland, BBC Radio Wales, agus na stáisiún eile an sin na teangacha réigiúnacha an sin BBC Radio na Gael agus BBC Radio Cymru, mar ein le ranch céin eile BBC Radio Ulster agus Radio Foil mar sin just áthas dochreidtear an is ní mi sé chréidint an áíir so tá rinné orn. Agus chuir tú an ceist maidile le conas mar bhí gaiirí le ráidín le thosaigh an fandéim. Bhí sé deacúin ar nóí mar bhí ar gach creaaltóir agus ar gach daine ar dam stocha ach dairg in aon go raibh deacrachtaí mór agan sa hóhéic sa bhain leis na deacrachtaí sin dair go hána bhálinn mar agras creailechán Jonach mar Stáisiún Radio Jonach bhí ghlach myrna an cinna go hána lua ar na paindéime chun an stáisiún a glúna bhí mar cúpla lách an tosaigh ar na húdarás in éireann so ar an 10 lád bhí bhárta rábhí sa a glúna myrna an stáisiún bhí mar brathnú go géir a chósaí faoi mar bhí sé tiite amach go háir an idáil an uair sin agus cásanna ag méadú ar ag ráta dochreite agus an scanna a bhí a ghaoine ag an am sin. So glúna mar sílam hartar tar nó cúig lásal ar ógur an réaltas an seo gur gomachtaí glásáil an ar bun. Agus is gobann an tránóna gur glachamar an cinnesin an stáisiún a gúna gobann am leir leis an boran agan Fergal Saxar Deicnor agus Emily Carroll ar gláireachtar ag an am agus luamé lo fech. Be me dún an stáisiún nach mátá bailachar bec a bheith níos chlár beo a bháin in aigen lein or a leid chlár nua in aigen lei a chréile ach sé sin go má an scoil ar leid roint nuacht sus an data a chréile an stáisiún gach lá. Agus bhí bin an sprok
die Otargóir bhean láthach ach an sin lastig de réit couple lá die gaiirlin 6-7-8 nuair léitach lácha nua a bheith dollamach an stáisiún gach lá sais hánig na creaaltóirí Jonacha go léir laistíir an stáisiún sais hánig an foiineh sin ó na creaaltóirí láthach agus sais gan bhfuil in dhíobh sin bhí mar a brathnair ní de enúirt léitach lácha ní beo mar ní raibh an comisiún agan na chlácha dhéanamh céad fan géad beo a chlácha nua chlácha bhí an dhéanamh mar chlácha uair nua an lá sin agus an sinna dollamach ar an stáisiún. So dú sé sin dochreite bhí mar chomh sásta an spirit sinna eáil ó na creaaltóirí Jonacha agus bin ceann rudí a daithim na moltóirí ag Féile na Meáin Cheilteach an mhéanaan ar a Bronnadh ar an gradam seo orin dúir é sin bhfuil agad gur sé ina bhliain Thar bheith dúshlánach do ein Stáisiún Raidió ach do stáisiún atá ag ba ar creaaltóirí Jonacha gur hat sé sin amachtáil go mór. So tá mé dána bhráide las na creaaltóirí Jonacha agus gachtain na hacíonn le raidió le Fearr bhean Jonach as gachar atá déanta acu linn agus dúin le linn na paindéime. Like agus ceapan sé go bhfuil radio lifa mar ceann don na Stáisiún Raidió san spéisi is mó an air nach bhfuil? Is tócha gúil sé sin Féarr don cadúnas sainethe atá agan ná Stáisiún Raidió Public chomhlasa sin an ghaige atá ar an termán ó an méile Community of Interest station, so tá is seachas pobl tíreolaíochtúil a bháin is pobl atá cheangail se le chéile trí chomhlas nó soundspace mar luúte féin agus dar nó gás radio le sí sin an ghaige. Tá stáisiún pobl chomhlasa eile a bhain aber le cuasaí credit nó le goláistí atálónathe go leis go stáisiún atálónathe goláistí tríú le bhéil agus dar nó is pobl ar le seachas dúr pobl tíreolaíochtúil le pobl na hallscoile atá gceist a chá sin so sin an bhús go dagan sin faoin san bhíonar sin ach se is tócha tá raidió lifa cadúnathe le bheith creail ar FM go dtí mór cantar bhailteach lia well char bhailteach lia go techniúil atá sa cadúnas ach tá muidir brathnú ar ghain ar hartar gáil bhíún duine i maileach lia agus ar nóí go bhfuil mé díirithe ar chainteoirí gaeilge go príomha. Tá mé díirithe go má ar bheonn dearfacha le natanga a chothú don ná éistóir beidir daoine nachhfuil an tú fás gaige acu ach i dún áhach isteach uair sa trí himpis le raidió lifa agus ar chluiseach an ghaige á labhairt ar chláircha comhaimsire ar Stáisiún Raidió comhaimsire foiniúil blasanna cante agsúile le cloistá mar sin go minic daoine ó bhleachéan nó ináit eile fan tír a labhairíonn gaige agus bhfuil spéisiúna agsúile acu tá ceol do gach eile ceannáil faoin spéir le cloistáil ar an stáisiún agus is tócha rabha an áirsin de chláiricha mar sin tá míid ag freastal ní amháin ar phobal na gaige ach ar phobal agsúla ceol handspéisir ar fud na carthach agus ar líne agus is tócha leis na Deisina atá is ar fáil leis an fáil digiteach in an marimid ar switch le Indonéis le raidió lifa ar líne chomhfada agus gúil cheangail idir líon acu mar sin cé gur im leachlia bhfuil muidir creile ar FM ar líne tá muidir creile de aine ar mín le éisteach linn ó aon after down so bíon daoine le gaige ag éisteach linn ó ar fud na crunne agus ar fud na tíre. So it's toch bhfuil an ceart agus go bhfuil grillemeter ar cean nó beidir an stáisiún comhlasa is mósta tír. Okay, ceapan go bhfuil daonra maileach le timpeall 1.4 milliún daoine ceapan seo ach tá tú agrán bhfuil go bhfuil raidió lifa ar fád ar FM ar fád le haghaidh timpeall 2 milliún daoine bhfuil? Ní bhfuil mar bhhaíonn tú ar na figurí daoine ón déanair is hartar gábhíon bit tasm nach bhfuil figurí gábhíle sa fithe fáilte go fáil ach bhí sé túrtha ag an bréomh offic staidir an CSO sna figurí daoine bhí fáilte acu siúd maidir le túr ar líon na naine bhí chuirfuú mór cantar bhaileach lia go meach 2.1 milliún duine in a gcónaí maileach lia gábhíle sa fithe so
Sin na figure atá fáún is sto béle feáil cad a hagan amach le thuirí an dain áibh agus féidir a bheith meastar a cinnte gur breis agus scádaíonn duine atá mar bainre ag bailachí an is mar sin hart bahad fan géid do gainre omláin bublach na héan agus darnóí pobl anhananta suchar fád sin. Ní lein Stáisiún Raidió pobl sa tír a chréile go dtí cantar chomór lei sin na stáisiún aber gná Stáisiún Raidió pobl atá dír cantar hiróíocht dúla le cosir a tain an sin an Near FM nó Dublin South FM, Liffey Sound FM a tá dír go brandnuir bhlach léa tá si dír cantar massar a torranta agus cantar na bhfuil dainrí áitiúla le ach tá ráidin le tír an gantar bhád níos mó sin le mar darm hart a gá bhiliún duine ach ar nóí tá líon na ganteoirí gaige leistigh an dainar sin níos ísle ach fáiltein an rud a dermid a gcóí ná bíoch agus gcuine díirthe ar fphobal na gaige gofuil míid ar fáil agus gofuil míid a gurí tónachar mar tear an mór phobal chomás a fiú daoine nach labhairíonn gaige aber cean an rudí a chluisean míid go minic nuair a bhíonn daoine tuairt ascothú doing gná dhaoine an Tamánaí taxi hí chuisteach a taxi lo agus tosíonn an gná chóra well cén sin a libre a dhéanaan tú féin le Labhair na Stáisiún Raidió cáthad radio na litha agus an bheith an chóra seo ag tarla in Maryland. That's one of my favorite radio stations. I love the music they play. So better nach na gaige ag an té éisteach le radio na litha fós tá clú an Stáisiún an measc pobl níos leithna ná díreach pobl na gaige. Agus rí tá mí John Bróidir leis sin. Dó cuid is mó tá radio an lifa ar fáda FM timpeall mór cantar a bhaile lé ar fáda bhfuil? Sin é tá míid ar an ólas go bhfuil Barney áirithe sa chórtha an limisteir ofigiúil lán cheadúnathe agin ó údarrás creidleán na hhéir an DAI ná chathair bhailleach lia leistigh den a caige. Rud atá tar éis coolú méid áirithe na blianta aber nar thosaigh an Stáisiún a chréile a dosach bhí cadúna sé a chréile go dtí mór cantar bhailleach lia an sin laidíoch an cantar dí gur ní banim sé seo le polisithe cadúnathe an údarrás go háirithe agus muid standínathe mar Stáisiún Raidió pobl agus mar ealar an rutin go mbíonn cantar níos lú a gceist ach mar cantar bhlac in áíire atá a gceist agus a rís Lína inis táidir fáil be aon duine agus braithníonn muidirine ar sin mar orbert dhearafach tágan féinúlacht bhlac líoch radio na litha ón ré inar buíú an Stáisiún tháinig grúpa daoine le chéile i dro na 98 as an gurh an chéad chuirní faoi radio na litha féin a bhunú gur hála sé 98 ní raibh me féinach in leanamh ag an am sin ach ar nóí ní raibh an technoliacht an uair sin le bheith ag smuoine bheith rud níos leithna ná cantar bhailleach lia ach sé de dermodine inis ná gúil míidir ar phobal na gaige i gcoitina dúisiid maileach lia an rud ar buí radio na fila na dhéanamh nó go náisiúnta an rud a dhéanamh míid annach chuid inis nó go hidirnáisiúnta rís bíonn daoine géisteach linn ar fud na cruinne ar líne agus daoine go deimh na ghlach apáirte sa Stáisiún ar líne ó ar fud na cruinne mar sin braithníonn muid ar na hain mar níos mó ná Stáisiún pobl áitiúil. Okay, níor cúpa ceiste a fá go maris. Tá sí simime capim sé mar dúirteach tús na agallamh fór an Stáisiún gradam sin Stáisiún Raidió na bliana ag Féile Meáin Cheilteach agus ní hé seo an céad ó a bhór an Stáisiún an gradam sin nach bhfuil? Se bhfuair an gradam chéine i gabhail sa trídeag 9 bliana óhin ar nóí gach féin blion ní hé go mbeadh an líon omláin canin chéine de omthirí luúte mar ainimnithe sa chategóir gach blian ach bin iste agus an mar ar aber 8 na 10 de Stáisiún so mléana
hí nui stáisiún in omláin luite mutein san áibh agus mar derm an tocht stáisiún eile a bhí luite is creaaltóirí seirbhí se pub iad so achfuní mór taobhíir ó bhlehéidí NRTs agus na BBCs. So nimmacht na mblianta sin ó hin bhí an bua ag don chuide smó stáisiún eile stáisiún mhóra eile so Dwi RT radio hain fiú é blian amháin tá sé bú aúplaúir ag radio na Gaeltachta thna blianta agus ag BBC radio na Gael dar nó stáisiún an stáisiún réigiúnach ag an BBC atá ag freastal ar chaintúirí Gaeilge an Alban. Agus bhí sé buite aganna beag sa tríd ag bin an chéad uair riamh is stair na Féile. Bunny of Vian Cade Ailer, she will need like Octo August, Ben on Cade or August Street Curvui, Stáisiún Radio Pobble on Gradam Show August and Shinfui, or Guard Male First Radio Falta a Gobil so Hochteg August le Carablian is Radio and Little and Stáisiún Radio Pobble, the Animna have used Arano, so Is rud mór atá an doing or airing in anim na all the head of mór le so agus be mar antásta na hanim na chan sin all gach ben le Caribbean an nus ach tá réime an gradam tain horsenin am lena tá sé is an orward doing Yeah, Cogardigus. Okay, an orhéannach an armid ar near fem is lemuid fin yoke the dogger ship sa stáisiún cúpla bhliain ó hen ag rá go meach sib sásta an bharna an lína agus go bheith sib sásta bheith mar Stáisiún Raidió náisiúnta Gaeilge ag creaile timpeall an stát nó Oileán ar radio ar FM. Thula méid a déanaí freisin go bhór stáisiún Conan na Gaeilge radio rirá tuile Mheithimh freisin. An bhfuil éon nuach maidide an fantasy seo a bhuiris agus an gapan tú go meach comórtas idir radio an lifa agus radio rirá Conan cidiúna sin á sé sin má tá an mhaoinú ar fáil an stát? Sure, well, on road the Dermot in a goni na gur léir ag an buinte seo nílach ein Stáisiún Radio Lán Gaeilge amháin ar fáil go náisiúnta ar FM ar nóí sin RTA Radio na Gaeltachta agus ar nóí tá an tugann an tanim le fés cad dhéanaan Radio na Gaeltachta tá siad dtíortha ar chraoile chuig an Gaeltacht agus chuig na cantar áitiúil le Gaeltachta má hiúnálan tú isteach le RTA Radio na Gaeltachta cé gur stáisiún é atá fáil go náisiúnta annachhuid don chlár tá si chlár chainte tá si dtíortha chósaí áitiúil ar nuacht áitiúil atá ag tuite amach I gantar bheoga Gaeltachta don chuid is mó mar sin má hiúnálan tú isteach mar dub ar nós martain agus má chluisin tú chlár nuachta atá ag déanamh tagart do chósaí an galrua no so dagen no ar na deirí beaga no péradé slíní bhain sé sin leat agus tá pobl náisiúnta Gaeilge atá bhád níos mó ná an príomh phobal leabhar Gaeilge tá corfuchas sa Gaeltacht agus caiim mé rá is do bhunú na Gaeltacht a Meitheamh is as an Gaeltacht má hisismathirí agus as gá Gaeltacht éagsúil mar sin tá mé anna chuinsiúach faoi hábhacht na Gaeltacht mar phríomh úinse natanga agus mar phríomh úinse hebras natanga agus tá sé Tharbh tábhachtach seirbhíse chur fáil do winter na Gaeltachta ach an rud a der muidne ná tá barna mór an sin ó héamh an dara seirbhís náisiúnta. So rud éigen ar nós 2FM na Gaeilge nó rud éigen a rastlóach ar gram níos leithne ná muinte na Gaeltachta féin. Agus go háirithe rud a chlúdóch canseoirí nach iad an Gaeilge a géad tanga nó an tanga in a bhfuil siad lán chumpórtach ach go léonfíocht sais ruchta mar an Gaeilge a chuirt don a daine sin chláircha a bhainin le hábhar go méid mar spéis acu antú a chréile don a daine sin. Ceol a chréile a bhealthach daoine go méidir nach néistin siad leis na gná stáisiún fá ceol a bhfuil anna chuideach go ann mar sin ní héag bhfuil éon bharna sa bharga an sin.
ó héamh sa láthair ábhar pe rud faoin teanga. Mar sin dar linne tá spás soiléir an sin sa bharga do stáisiún náisiúnta a bheith líonta go hán éasca ag gradam lifa ach na hacmhaí chuí a chur fáil chuige sin. Nílach trúr fórna lán amsere fóstathe i gradam lifa Meitheamh san áireamh mar bainisteoir agus an rá tríon eile den oireann lán amsere ná technóir amháin agus chláireachtaire amháin agus sin for an lán amsere gradam lifa. Déiteach gradam lifa tá an gradam iontoch se buaite agan na gomórtas idirnáisiúnta mar stáisiún raidió na bliana a meas na stáisiún Cheilteach. Dá dúirfií tuile muoinethe dúine le tuile ibre a dhéanamh ar ardchaidán credamína go bhhéitimiis an stáisiún an dara stáisiún raidió náisiúnta gaige is fearr dá bheith chur fáil credamína go bhhéitimiis na é sin a chur fáil. Mar sin rud atá bhaine a dhéanamh measamíd gur sin an rud go bhfuil barna mór an sin ó héamh sa láthair séirbhí sin mar sin. Agus ag an buinte seo tá sé sin tucha le fis aganna dúidir as creileachán na hhéireann do oras na gaige tá sé curthanú legan go publaí mar sin tá sé faoin na húdarrá sin is policy ailsiú a dhéirí leis an saoil mór catá rinneachchas mar cheadú na háirí agus mar riile háirí agus mar faoin na háirí a dhéanamh ach sin an áit hasan raidió lifa ar sin measamid go bhfuil gá leis agus credamíd go bhfuil an cumas agus an taithí agus an sanálas agan a chun é sin a chur gréach.